يا قلبي اذكر أحمد عين الهدى مفني العدا برا كريما محسنا بحر العطايا والجدا. Assalamualaikum pemirsa yang semoga senantiasa dirahmati Allah. Jika kita melihat segi-segi kehidupan dari yang mulia Nabi Muhammad Rasulullah SAW, maka kita akan dapati seluruh atau sebagian besar ya, kehidupan beliau dedikasikan untuk pengabdian kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau dedikasikan ya, untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh ketulusan dan kecintaan. Walaupun beliau juga memerlukan kehidupan dunianya juga, tetapi kehidupan beliau didominasi dengan pengabdian kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satu bukti kecintaan Rasulullah SAW kepada Allah Subhanahu wa taala dalam ibadah adalah beliau biasa bangun tengah malam untuk ibadah sholat tahajud. Hingga dalam satu riwayat dikatakan bahwa beliau kakinya bengkak-bengkak karena begitu asiknya ibadah tahajud, begitu beliau menikmati ya, hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala hingga kaki beliau bengkak-bengkak. Ada satu riwayat dari Hadrat Aisyah radhiyallahu anha di mana melihat hal demikian beliau terharu. Beliau takjub ya. Karena bagaimanapun beliau adalah Rasul Allah. Dosa beliau sudah diampuni, dijamin kemaksuman, tetapi beliau masih saja beribadah ya, dengan penuh kecintaan dalam durasi yang lama ya. Hadrat Aisyah bertanya, "Ya Rasulullah, atasna'u hadza wa qad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar." Faqal, "Afala yakun 'abdan syakuran?" Rawahul Bukhari. Artinya, wahai Rasulullah, kenapa engkau melakukan hal seperti ini? Maksudnya kenapa engkau membebani diri engkau begitu susah payah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala hingga kaki engkau bengkak-bengkak? Ya, bukankah ya kata Siti Aisyah radhiyallahu anha, bukankah engkau telah diampuni baik dosa yang sebelum engkau ataupun yang akan datang? Kemudian apa jawab dari Rasulullah SAW? Afala akun abdan syakuran? Tidakkah boleh aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala? Bayangkan pemirsa yang semoga senantiasa dirahmati Allah. Beliau saja yang dosa-dosanya sudah diampuni baik yang sebelum ataupun yang akan datang, dan beliau maksum masih beribadah sampai kaki belum bengkak-bengkak. Bagaimana kita yang umat beliau yang tentunya tidak ada jaminan bagi kita ya, tidak ada jaminan bagi kita diampuni dosa-dosa kita yang sebelumnya yang akan datang, masih juga malas dalam melaksanakan sholat. Bukti berikutnya, suatu ketika beliau sedang sakit. Beliau menunjuk Hadrat Abu Bakar radhiyallahu anhu menjadi imam sholat di masjid. Namun tidak lama kemudian beliau merasa ada perubahan dalam kesehatan beliau, ada lebih baik ya, lebih baik daripada sebelumnya. Seketika itu juga beliau memaksakan dirinya untuk pergi ke masjid. Ya. Sampai-sampai ada yang mengatakan bahwa beliau itu sampai dibopong lah gitu ya, terseret-seret kakinya karena beliau ingin sholat di
masjid gitu ya. Beliau dibopong dengan sahabat lah gitu ya, sampai terseret-seret. Ini artinya beliau tidak mau meninggalkan momen ya, sholat ini, yakni momen yang spesial yang Allah Ta'ala ciptakan antara hamba dan penciptanya ya. Jadi walaupun sebetulnya ada keringanan dalam Islam ya, ketika sakit boleh sholatnya duduk atau berbaring, atau boleh tidak ke masjid. Tapi lain halnya dengan beliau, walaupun beliau dalam keadaan sakit, selama masih bisa beliau paksakan pergi ke masjid ya. Bagaimana dengan kita yang segala fasilitas zaman ini sudah ada motornya, ada mobil, ada sepeda dan sebagainya, yang memudahkan seseorang bisa berangkat untuk sholat ke masjid. Yang mudah-mudahan kita mengambil semangat ya, dari Rasulullah SAW ini dalam hal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam hal sholat berjamaah di masjid. Juga dalam riwayat lain dikatakan ya, semakin banyak langkah ke masjid, maka semakin banyak pula pahalanya, dan semakin banyak pula dosa yang akan diampuni. Inilah yang bisa kita ambil pelajaran, semoga bermanfaat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik wasallim innaka Hamidum Majid. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.